Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siahcun Baibal ca kan rel colh ko lai i pakhatnak rel ka duhmi cu Joshua 23, Joshua 23 paruk in pariat tiang si lai. Moses phungbia cauk chungah aa ṭialmi vialte kha zulh awkah le tuah awkah fek tein um ko. Orhlei ah siseh, kehlei ah siseh, pialtak hlah u. Nannih nih hika i nan lak, nan lakah a tang rihmi miphun hna he i cawh lo le an pathian hna min kha chim lo le cu hna cun chiatserh lo le an rian ṭuan lo le an hmaiah kun loin nihin ni tiang nan tuah bangin Bawipa nan Pathian sinah i bek ko u. 24 12 15 na. Cun Amor mi siangpahrang pahnih nan hmai i a ṭhawltu hna khuaingal kha nan hmaiah ka thlah. Nan vainam in siseh, nan likuk in siseh, a si lo, nan rak thlawh lomi ram le nan rak sak lomi khua hna kha kaan pek hna i khika ah nan um. Nan phun lomi mitsur ruang le oliv dum theitlai kha nan ei. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumh awk tlak tein ṭuan tuah u. Tiva khattelei ral le Izipt ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Hleinganak. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Vawlei cungah bawlung chuih thiam bik i an chiahmi hna cu Brazil pawl an si. Brazil hi ka uar ngai ve hna, a uarmi tampi an um lai tiah ka zumh. An bawlung chuih dan khi zoh tikah khin annih cu mi teinak sawhsawh ah khan si loin a zohtu hna i nuam hna seh timi kha biapi tein an telh chihmi si. Le voikhat cu an konglam an ṭialmi ka relmi ah hin a mak ngai ka timi cu an ṭialmi pakhat cu an motto an tlangtar ah an chiahmi cu ti the best defensive is offensive an ti. An kan kawl lonak dingah an kan tei lonak dingah hehchat tiah i khannak i a ṭha bikmi cu khatlei kawl kam i hehchat tiah va kal kha a si ti khi si. Le cucu Lai holh i ka van leh khawhmi siseh law a Mirang holh a thiammi nih cun the best defensive is offensive an ti i khakha i khannak ah a ṭha bikmi cu hehchat ti hmai i va kal kha a si. I khannak ti hehchat ti inn i um i mah kawl kam lawng i i benh i mah kawl kam ah hong kan kawl hna hlah seh ti i bek hna kha pariat hrawng hna i dir kha si loin kha bantuk defensive caah khan anmah kawl lei ah hehchat tiah va kal kha a ṭha bik ti kha an tlangtar a rak si. Le cucu Brazil pawl an minthannak an tlangtar an thlithup bia a si ti kha an ṭialmi a si. Cuti cu tutan nunthar cu kilveng timi ah hin Khrihfa kan sinak i kan nuntharnak hi zeitindah kan kilven lai timi ah hin hi bia hi ka thinlung ah a chuak ngai. Le Khrihfa mi nuntharnak hi kan kilven kan ti i kanmah chung lawng i kan um i kanmah hruangkulh lawng i kan um tikah khin a rak si lo. Khrihfa nuntharnak kilven timi cu kan hruang umnak leng i kan va chuah tikah khin a sullam cu Satan ram ah kan va pil tikah khin Satan ram ah hehchat tiah kan va cawlcangh ve tikah khin Satan nih a phunphun i tukforhnak a tuahmi hna, a tlaihmi hna, Satan mui lak i a ummi hna lakah nai peih vemi kha nun thar kilven cu a si ti. Cucaah cun kannih thlarau mit thlarau bia zong kan chim tikah the best defensive is offensive. Nun thar kilven kan timi cu Satan ram ah hehchat tiah vai pe i Satan kha um kho lo, ṭhu kho lo, dir kho lo, i hngilh kho lo i na va tuah tu kha a si ti hi nihin ah hin chim ka duhmi si. Cucaah cun pakhatnak ah van i check ka duh ngaimi cu mithar na si maw si lo ti van i check cio ti ka duh. Mithar lo pawl nun kha pakhatnak ah vun tuak si law thar lo pawl nun cu ti ṭhut sawhsawh a si ti dir sawhsawh mah ca lawng ah ruah a si. Minute pakhat in caan kan pek hna van i ruat hmanh u. Thar lo nun na si sual ahcun a poi taktak lai. Thar lo nun cu zei in dah ai thok ti ahcun mah ca lawng ruahnak in ai thok. Ka chim lengmang mi ka nolh ṭhan duhmi cu thla na cam tikah nangmah ca lawng in na thok peng ahcun pakpalawng bak si. A ṭhathnemnak tampi ko nain fak deuh in van, van ruat hmanh u. Nangmah ca lawng i na thok ahcun midang ca na phat dengmah khin dawh na tha di cang le na caan a dih cang le na thawh diam cu aw. Cucaah cun nun tharnak a nei taktakmi nih cun vulei cung caan kan thok hmanh lai. Africa ram caah thangṭhatnak na chim hmasat lai, Europe ram caah thangṭhatnak na chim hmasat lai, Asia ram caah thangṭhatnak na chim hmasat lai, American ram caah thangṭhatnak na chim hmasat lai. Nangmah le keimah nun kha cu a donghnak ah Bawipa hi bantuk thangṭhat kho ding in na ka siam ve caan kai lawm tuk tiah na ti lai, kan ti lai. Cucaah cun na thar tak ma thar tak lo timi cu nangmah ca i na thok le thok lo in khan a biapi tuk ti kha kan chim. Zeicah vulei nih cun mah ca hi pakhat na a chiahmi si. Nan inn kha zoh hmanh u, nan inn khi insurance kan lak dih, American hna cun insurance kan lak dih, cun mifir nih kan neih kho hna seh CCTV hna kan chiah dih, a phun phun in kan tuah le kan inn kan lo kan hei humzual ning khi vawlei style bak si khi. Kan thilri zong hi tuak hmanh u, na email zong khi password lo na lut kho lo cu, na Facebook zong khi password lo in luh khawh si lo cu, online i thil na tuahmi vialte khi na bank account te hna zong khi password lo in luh khawh si lo. Zeidah si humzual hmanthlak an si. Kei zong hi ka rel le hi pawl ka neihmi hi 30 rang lo ka nei. Kai chingchuah cawk lo le caan ka ṭial le kha ca zong kha a caan caan ka thlau le ka vaivuan. Nan si cio lai. Cucu vulei sital humzualnak si. I kilvennak. Luka ngan 12 ah Bawipa nih vulei style i a nungmi pa kong kha kan chim. Zeidah si tiah cun mirum pa pakhat um e ti. Mirum lawng a si lo, hi pa hi mi ṭuan bak a si. Mi fel, mi ṭuan. Cucaah cun a rum. Lo a tuah le a lo kha thil tam tuk a chuak le ti. Thil a chuah khawhnak zong cu fel tein lo a thlawh caah a si cu aw olnak cun a rum lo a thlo a fel. Cucaah cun a rawl ruk nih khan a facang pawl kha a neihmi ti le rawl kha a tlum lo le pakhat hnu pakhat in rawl ruk kha a sak e ti. Rawl ruk pakhat hnu pakhat in a sak i pakhat ai lim a khat pakhat ai li a khat ṭhan lengmang. A lung a tling tuk le a lung si tuk le a zoh le maw ka nunnak i lawm mi van ṭha pa mi van ṭha pa i lawm. Luka ngan 12 ruk in pakul na va rel ṭhan te hmanh. Nangmah le keimah hmanthlak hna a si sual ngam a ti kha phan lo ṭha lo. Kha mirum pa kha an khua a bia an ngaih bakmi si lai a fiang. Mirum cu an bia kan ngaih deuh hna cu aw. Ṭulṭal an van ti ahcun kan ṭih deuh hna cu. Khakha kha pa kha Minung mit ahcun a tling bakmi minung mit ahcun a tlamtlingmi mirum a si, mifim zong si, cun miṭuan zong a si. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ahcun mihrut a rak si. Maw mihrut pa ti cu Pathian nih maw mihrut pa tuzan ah hin na nunnak hi lak siselaw hi thil vialte ho ta dah si ne lai na nunnak hi tuzan ah lak siselaw ti Bawipa nih pehmi cu tawinak in mah ca lawng ah a ruat i nun tharnak zeihmanh ah a rel lomi ti kha Jesuh Khrih nih a pekmi nun tharnak kha zei i a rel lomi cu Jesuh Khrih ka zum a ti nun tharnak hehchat tiah kilven a huam lomi cu hi bantuk khi an si lai ti. Pathian nih mihrut a timi hi vawlei cung ah a fak bikmi si. Vawlei cung dihlak hmanh nih mifim nang cun miṭhawng, miṭha, miṭuan, mifel, mirum tiah in ti hna hmanhsehlaw Pathian nih mihrut an ti ahcun cucu ṭih a nung bikmi si ti kha Bawipa nih a kan chimhmi si. Cu nunnak te cu nihin ah hin nun tharnak na kilvennak ah ṭihnung bikmi si. Cucaah nuntharnak ka nei tiah nai ruah hnu hnu i hi pa bantukin vulei saṭal lawnglawng in na nunnak kha kilven nai timh a si ahcun nihin hi i thlen caan kan i thlen caan a si. Nihin thawk in hin nunthar kan kilveng kan timi cu zeidah a si timi kha fiang tein kannih nih kan langhter ding a si. Mathai ngan panga chungah cun Bawipa nih fiang tuk a kan chimh. Cite nan si ti cu. Nannih cu cite nan si e ti. Hallelujah. Nun tharnak a neimi cu cite nan si ti. Zeiruang dah cite he kan tahchunh? Cite cu thawtnak a petu si. Cite cu thawtnak a petu si. Cite cu humhimnak a kan petu a si. Sihmanhsehlaw cu a peknak le cu thawtnak a peknak ahcun Te cu a zor lengmang mi si. Ngasa na chumh i arsa kan chumh i voksa kan chumh i cawsa kan chumh i meh thawthaw kan chumhmi khi cite kan phulh tikah a thaw khun. Sihmanhsehlaw tahchunhnak kha cite kha zor duh lo in um sehlaw arsa tlang na van i duh tikah khan cite tlang hna i tuh chih law zeitluk in dah a khat lai, zeitluk in dah a al lai, zeitluk in dah ei awk ah ei ei awk a ṭhat lo zia ho paoh nih kan theih. Cite nih thawtnak a pek i cite nih humhimnak a pek tikah amah tu cu a zor thluahmah i ti. Nuntharnak kong ka ruah tikah hin hi kong ka ruah tikah hi study ka tuah tikah hin ka lau nawn. Kannih cu nuntharnak kan neih deuhdeuh in hin zor kan duh hoi lo. Zor loin nuntharnak neih khi mu midang ca i va nun huam loin mah ca lawng nun pah i nuntharnak ka nei ti i um khi kan duh cio. Kei zong ka si lengmang ve, nang zong na si pah ko lai tiah ka ruah. Cucu ṭih a nung taktak tiah a ti. Nuntharnak taktak na neih ahcun na zor lai ti. Nangmai cu na zor lai nain midang kha thawtnak a phurh lai. Midang cungah khan thawtnak um lai. Midang cungah khan thawtnak rimhuina a chuak chin lengmang lai ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun nuntharnak kan timi hi midang thawtter, midang ca nun. Nuntharnak ka tuchun kan bia cu nuntharnak kha na kilven duh taktak ahcun midang ca i kan nunmi te kha a rak si. Cucu Israel mi hna le Joshua kha Bawipa zong nih a chimh pengmi hna si. Joshua cu ka chim ngai cang i hmaizarh hi Bawipa hna tla ahcun a donghnak ka chim si lai. Joshua cu a ngan 24, Joshua cauk cu a ngan 24 a um i kan chim lengmang. A rel dihmi zong nan um lai, a rel lo tawk zong cu nan um lai, fiang ko. 23 24 an phat tikah hin Joshua hi kum 100 hrawnghrang a si cang. An no lio deuh i ral an tukmi le Jordan tiva hrawnghrang le Jericho hrawnghrang le Ai hrawnghrang le Lakhit hrawnghrang an rak tuk i an tuahmi vialte kha kum kua kum hra a rau i Kha hnu in khan cun Joshua nih a hruai hna i Israel mi hna kha kha ram thar kamhmi ram ah khan an nung i kum 100 hrawng a hung si i tar lei a panh tikah a sia a herh bikmi cu Israel mi hna nih Bawipa sinin hin an zaam sual lai. Bawipa minung an si hi an i philh sual lai. Bawipa tel loin hin nun an i tim sual lai timi kha a phang tuk. Cucaah cun bia a cah hna mi hi si. Aho in dah a thok? Abraham in a thok. Abraham i a pa le hna Terah te hna an pa le hna khi Mesopotamia pin lei ah Pathian dang an rak biak i lawki phun i an rak um i kha dirhmun in vulei i vulei sining in an rak nunmi kha cawng citcet hna lai ci. Khalei ah khan maw kir lai u ci. Asiloah nan pawngkam i a ummi Amor mi hna pawl, Amor mi kan timi hi a tlangvuang Amor an ti hna la mu. Kha tangah khan a min tampi an nei hna le. Kha Amor miphun pawl i an biakmi Pathian zeihmanh a si lomi ṭung asinain vulei mit ah duh a nung ngaimi ṭung. Mah bia Baal biaknak te hna khi duh nung ngai an ti cu. Zeicah nungak tlangval i duhnak le nungak tlangval nungak dawhdawh hna kam tampi duh paoh i va va komh khawhnak hna hmun a si tikah Baal biaknak hna khi an uar ngaingaimi pakhat ah cang cu. Le kha bantuk Amor miphun nih an rak neihmi a phunphun pathian hna lakah an hung um tikah khan i ralring u law i ralring u. Pathian mi dawh nan si nan nih cu. Nan nih cu nan pu Abraham thawkin Pathian nih dawh an thim hna cu. Nan hruaitu Moses thawkin Pathian nih dawh an thim hna cu. Thessalon lak i an cawmmi hna kha philh hlah u. Rili sen an tanpimi hna kha philh hlah u. Egypt siangpahrang le Pharaoh siangpahrang le a hruaitu hna dan a tatmi hna kha philh lai u ci lo. Kha nan Pathian kha dawh atu nan sin i ummi Pathian hi si cu philh lai ci. Kei cu ka tar cang a ti. Kei cu ka tar cang. Vulei phung ning in ka pu ka pa hna sinah ka it cang lai. Sihmanhsehlaw a thi lomi cu Pathian a si tinak si. A nungmi kan Pathian sinin nan pial lo ding hi a biapi tuk ti kha 23 le 24 ah hin a kan a chimhmi hna si. A challenge mi hna cu khah tuak u zapi na tlak in a cutin khatin Pathian dang kan biak ko lai nan ti zong si le kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kan biak ko lai, Yahweh Pathian kan biak ko lai ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nuntharnak hi hneksak a si peng tikah hin ol tuk in kan i thleng lengmang. Zan khat topi na ka chimmi nolh ṭhan ka duhmi cu 90 le kum 7 in khan ṭhek tuah hi a kan Laimi hi ṭhek tuah kan bawmh hna hau ka ti i keimah tein study ka tuah le ka thiam thlu ti cu si lo nain a zatawk cu ka theih. Caah cun ṭhek kha 90 le kum 7 khi pahnih khat tete ka van fal pah hna le keimah zong kha keimah tein ka fal i asinain 2008 10 hrawng in cun kai ngol. Zeicahtiah cun ṭhek kan fal ah khin Khrihfa kan si le si lo khi a ve a tlau chin lengmang. Lawkih mi te khi kan rak si ko. Lawkih zia te khi kan nei le a si lomi pi lawng te kha hika ṭhumi zong in nan i tel ko lai ka theih ko. A si lomi lawng te kha tam tuk kan tuah tikah hin ka nun hrimhrim nih khan a celh lo ve. Ah hihi cu a si lo. Keimah ca ka fa cun za ko. Cun kan nau le kan hawi le tampi a thiammi an um cang i anmah nih ṭha te an fal kha ṭha. A sullam cu zeidah a si? Nuntharnak kan neihmi khi a zei malo te ah khin a kan hneksak le a kan lo lengmang ko cu. Kan lo lengmang ko cu. A sung kan khan lengmang. Ca cun Nuntharnak kilven timi hi a har ngai. Asinain hrial awk a ṭha fawn lo. Na nuntharnak kha a ka hrial lai tiin dai tein va ṭhut awk ṭha fawn lo. Dai te ṭhut kan timi cu lawkih mi lawng nih an tuahmi si. Sihmanhsehlaw Pathian fale hna nuntharnak neimi cu dai tein ṭhut khawh a si lo. Na pawngkam i thil ṭhalo um tikah na zoh sawh kho lo. Na pawngkam i harnak um tikah na zoh sawh kho lo. Lamthlang i an hlonhmi hna, damiah nih an ṭaihmi Samaria pa nih a zuan hnawh bantukin nuntharnak cu a um hrimhrim a hau. Cu lo ahcun na nuntharnak kha nai check ṭhan a hau. Cucu Israel mi hna zong kha challenge a tuahmi hna Joshua nih a siaherh tuk i a chimhmi hna kha a si. Cucaah cun Israel mi hna atu tiang zong ah khin Israel mi tuzing zong ah kan NZB kan upa nih a kan chimh i cawn awk tampi an sinin khin a um. Sinain an i palhmi pakhat ve cu zeidah a si tiah cun kanmah Israel mi lawng hi Pathian nih a kan thim ti khi atu tiang ah ai ruatmi an um ve. Le cucu an i pal tuknak khi si. America nih evangelical missionary pakhat phu khat hi zei mi zeidah an si tiah cun Israel for Israel for Jesus Christ. Jesuh Khrih caah Israel timi mission an nei. Anmah nih zeidah an tuah tiah cun an va kal i Judah mi hna Messiah nan ti lengmang mi khika i ṭahnak vampang i nan ṭah lengmang mi Messiah ra ko u tiah atu tiang nan ti lengmang mi hi a ra cang dakaw. Kan hnulei kum thong hnih ah khan a ra cang le Nazareth khua Jesuh nan timi pa kha dakaw Messiah cu a si cu timi kha direct in va chim hna seh lung in an cheh hna lai nain indirect in an va chimh hna. An rian hna an va ṭuanpi hna, hotel hna an va tuahpi hna, cun a phunphun rian hna an va tuahpi hna pah in an chimh hna, missionary an tuah. Bawipa nih Israel mi hna ka thim hna i vulei cungah ceunak nan si lai a ti. Vulei nih an zohmi hna ceunak nan si lai. Cucu keimah sunparnak caah kan thimmi hna si tiah profet Isaiah sinah a chimmi kha an nolh ṭhan lengmang i mi tampi nih khakha an i theihter duh lo i cucu an dirhmun a si ve. Sihmanhsehlaw Pathian vel khuaruahhar a sinak cu hi hna hi zohchun awk tlak in nihin tiang a kan hmuhsakmi hi si. Miphun kong zongah a kan hmuhsak, zohchun awk tlak takin an dir, a phunphun in an dir. Chim duhnak cu zeidah a si tiah cun kannih cu Fapa Jesuh Khrih in nuntharnak ah a kan hruai i mithar ah a kan ser i khi Calvary vailam tang ah cun Judah mi le Jentail mi um ti lo ding in Jesuh nih a kan tuahpiak cang. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nangmah le keimah hi ṭuanvo nganpi a neimi nangmah le keimah ka ti tikah hin Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa a comi nuntharnak a neimi nangmah le keimah hrimhrim hi ṭuanvo kan ngei ti hi kan philh lo ding si. Ṭuanvo kan nei, ṭuanvo nganpi kan nei. Cu ṭuanvo nganpi kan neihmi cu nihin ah hin ṭhut sawhsawh in a ngah lo. Kan kal ve hau, kan thawh ve hau, kan ṭuan ve hauhnak si. Cucaah cun nunthar kilven kan timi cu Israel mi hna nih Joshua hmangin a kan chimh bantukin i pek kha a rak si. Nan biak lai a ti lengmang tikah khin a biahram kan zoh tikah khin biak timi pinah zeidah si sap nan ka rianh lai Bawipa kan rianh lai Bawipa hi kan rianh lai kan nih cu kan nih chung cu Bawipa hi kan rianh lai hi aw Israel mi hna dihlak nanmah nih nan duh ning paoh nan i thim zong si le kan nih cu Joshua nih timi cu kan nih chung cu Bawipa hi kan rianh ko lai ti kha si. Cucu nuntharnak i a muru cu si. Bawipa na rianh kha, Bawipa kan rianh kha Bawipa kha kan rianhnak in kan nun tharnak cu kan kilven. Sullam cu zeidah a si? Nunthar kan ti lengmang mi cu lawkih mi bantuk a si ti lo. Midang ca ai pemi si. Hruangkulh chungah hnangam tein mah saremnak chungah hnangam tein mah saremnak chung hruang chung i ṭha te i ei i din i ṭuan i kawl i khim tein tluang tein dam dam peng timi kha dam peng hna kan hal lengmang mi kha a rak si lo cu. Thawngpang ṭha hna kan thei peng lai timi kha si lo cu. Kan kan area kan kan hruangkulh chung i kan ummi in khan kan chuah i cu kan va chuahnak hmun ah cun a herh ning in Bawipa min i kan cawlcanghmi te kha Joshua nih a kan chimhmi cu si. Bawipa rianh timi cu, Bawipa rianh timi cu le cute cu nihin ah hin a kan cawnpiakmi si. Salvation Army a thoktu William Booth timi pa hi, Salvation Army pawl hi ralkap min khi an i sak i William Booth zong hi general an ti. General William Booth ti si i hi pa hi 1829 a chuak i 1900 kum 12 a thimi si. Amah chan ah hin khuaruahhar in an tuahmi thil tampi um. Kannih cu Jesuh Khrih ralkap kan si caah, nuntharnak a kengtu kan si caah hin kan nuntharnak hi Jesuh min in midang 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 sinah kan cheuh hna lai, kan pek hna lai. Kan Jesuh hi an ralbawi si ve seh. Kan Jesuh hi an ralkap ṭhabik si ve seh. Kan Jesuh hi an bawi bik si seh ti kha an i tinhmi si. A thih lai ti ah Chicago ah hin conference an tuah i cu ahcun a ra kho ti lo i ka damnak ding caah thla ka campiak u a ti pinah telegram in a tukmi hna cu others, others, others. Midang kong kha maw philh lai ci? Midang ca i cawn ruah kha maw philh lai ci? Midang nanmah nak i santlai deuh lomi, Jesuh Khrih kong a thei deuh lomi, a harsami, a fakmi hna kha maw philh hna lai ci? Others. Nanmah saremnak kha kawl lai ci u le nau hna. Conference ah khan maw upa hna i cuh lai ci. Sining hna kha i cuh lai ci. Others. Midang tu kha biatak tein ruat hna. Midang kong kha ruat hna ti kha telegram a cahmi hna si. A sullam cu a rovuih bia cu kha kha si. General William Booth nih a hruaitu vialte na a hruaimi a conference i a thongthong i a kaimi hna kha a bia rovuih cu others, midang kha philh hna lai ci. A chimmi cu nunthar chungah rian a ṭuanmi cu Pathian a si ti. Nangmah le keimah kha a kan cawlcanghtertu cu Pathian a si. Na cawl ti lo ahcun Pathian a ṭuan lo maw a si, asiloah cawl kho loin dek khuachia nih aan ṭem caah a si ti. Nunthar timi cu a cawl peng ee ti. Zeicah kan chungah hin Pathian kha a cawlmi Pathian, dai ti a ṭhumi Pathian si lo a ti. Cucaah cun Pathian nih a Thiang Thlarau in a kan cawlpi tikah hin a cawl peng ee ti. Cawl na huam ti lo i midang zawn ruahnak na neih ti lo ahcun khuachia nih aan ṭem caah a si kho men ti si. Pahnihnak a chimmi kan caan hi a sau kho lo men. Na caan ka caan hi a sau kho lo men. Caan na ngeih chung te hi Pathian sunparnak caah le nangmah chanmi hna caah hmang ko. Next generation caah hin kan nih hi hmun le hma le dirhmun project in cun si men lai nain Nangmah hi keimah caah biapi cem na si i keimah hi nangmah caah biapi cem si. Atu i pastor pawl hi atu i a ummi hna nan caah hin biapi cem kan rak si. Ṭuanvo ngeitu bik kan si. Cucu William Booth nih a kan chimhmi si. Mei a sining cu ti pathumnak a chimmi cu mei a sining cu ceunak chuahpi a si ee ti. Cu bantukin nun thar sining cu midang caah thawtternak a petu si ti. Midang caah nun na duh ti lo ahcun chunglei ah Pathian biakṭheng ah mei alh a mit cuahmah tinak si. Midang caah kar hlan na huam lo ahcun midang caah caan pek na huam lo ahcun midang caah khan a phunphun in nangmah ca lawng khan na ruah peng a si ahcun kan chunglei ah kan biakṭheng mei alh hi a mih cuahmahmi a si ti kha i hngal u a kan ti. A donghnak a chimmi pakhat cu si kho sehlaw ti Bible siangngakchia hi Bible sianginn ah kum nga va chiahnak in hell kam ah minute 5 te va chiah ah hin an hmual a ṭha deuh lai ee ti. Hell chungah ti cu si lo mu. Hell kam te ah khin minute 5 va ṭhu hna sehlaw an rak an kio thawng khi va thei hna sehlaw minute 5 te lawnglawng cu nih cun tampi an hmual a ṭhatter deuh lai tiah a chim. U le nau hna, kan Khrihfabu hi kan uarnak hna tampi nain nuntharnak kan hman ning hi ka siarem lomi a um pah len. Tahchunhnak. Nizan nai ah kan naupa a thi. Minung hi vialte ah ruak hummi kan tlawm ning hi khuaruahhar si. Khi ni khat te khi hi hnu kan ton lengmang lai caah hin khi ruak thlah ni te khi cu khonh hal ko. An in fire hrimhrim lai lo. Hi Khrihfabu in na chungkhar pakhat a thih lo tik i khonh na halmi khi sullam a nei. Van Bawipa nih a kan dirter lo le a ṭha ngai ka ti. Khual ra hna hlah sehlaw zeithla kan lawh hnga ka kha. Cucu vawlei cung theih in kan chim a hau. Zeicah? Nuntharnak na neihmi kha midang caah nai siang lo ti kha a lang tuk. Solphelh na chim lai, ka chim ve lai. Pathian hmaika solphelh na chim tuk ahcun na man a ṭum chin lengmang tinak si. Pastor ka ṭuan ka tein an ka chimhmi cu solphelh chim hlah ti si. Pastor nih solphelh chim hlah ti si. A si khawh chungin chim lo kai zuam. Zeicah pastor nih solphelh kan chim tuk ahcun kan lo chin lengmang. Solphelh awk a tam chin lengmang a karh cu hi solphelh hi a karh cu nan theih ding cu. Voikhat solphelh chim law a voi hnihnak a karh ṭhiamṭhiam le. Pastor lawng maw si hlah i nun tharnak a neimi paohpaoh nih solphelh kan chim lo ding hi biapi tuk ulana hna. Cucaah cun kan miphun kong zongah kan Khrihfabu kong zongah na nuntharnak na kilvennak cu midang ca caan na peknak kha si. U le nau hna, chim ding tampi um ko lai. Chim awk nan nei cio ko lai. Sinain na nun phot ahcun na nun pah in na chim ahcun kei cu kai lawm. Nung huaha lo in na chim tu ahhin cun ing na puang pah, huat na tlai pah. Kan tlai pah cio. Kan nun pah i kan chimmi hi a biapi tukmi si. Cucaah cun nuntharnak na kilvennak cu hi bantuk ah hin ai thei cu te. Kan i topinak hna ai thei cu te. Kan thih kan loh cu kan donghnak pei si cu ngaingai ti ahcun kan thih kan lohnak hi ka na Khrihfabu ah thih lohnak kan ton tikah na ton tikah cu zong i caan na pek khawh lo ahcun a zei cu dah sullam a nei? Kan pastor pa hrang ti ruat hlah u. Nun tharnak sullam kha ka chim duhmi si. Na nun tharnak kha na kilveng lo. Na nun tharnak hi nangmah ca lawng a pe na hman ko hi kanmah ca lawng a pe kan hman ko hi ti a langhnak pakhat kha ka chim duhnak si. Nihin ah hin kan nunnak dihlak kan sining vialte Bawipa hmai i kan ratpi tikah others na Khrihfabu hmanh ah kha nuntharnak kha practice na tuah thiam lo ahcun midang ca ka tuah timi hi zumh a har ngai dakaw zumh a har ngai dakaw. Bawipa nih zeiti na hmuhmi unau kha na dawt khawh lo cun Pathian ka dawt na timi cu zumh a har tuk ti. A hmaan cu te. Hmuh lomi kan Pathian kan in dawt kan ti peng ṭung i kan hmuhmi kan u kan nau kan zawn ruah ṭung hna lo cun zeidah santlai. Bawipa kan in rianh. Bawipa kan rianh. Kannih Khrihfabu nih cun Bawipa kan rianh. Kan innchungkhar nih cun Bawipa kan rianh. Kei nih cun Bawipa ka rianh tiah kan ti ahcun kan rianh taktak kha a biapi tuk. Others, midang caah kan i pek kha a biapi tukmi si. Cucaah cun u le nau hna, nihin hi nunthar kilven hi vulei lei i kilven bantuk si lo. Vulei lei ahcun pakhatnak cu kanmah lawng te kan si. Sihmanhsehlaw nuntharnak Jesuh Khrih a kan pekmi nuntharnak kilven cu midang kha pakhatnak lengmang si. Others, midang pakhatnak si. Midang ca i peknak, caan peknak, chaw le va peknak, sining peknak kha lengmang kha si. Cuti kan ti tikah program kip ah nan i tel lai tinak si lo. I thim. Hi zawn ah cun kei kai tel lai, hi zawn ah chehchihnak in Bawipa sinah thangṭhatnak ka chim lai, a sunparnak ka langhter ve lai tiah kan i thim thiam ka biapi. Sihmanhsehlaw thim thim lo thim a herh lomi kha a um hoi. Cucu atu bantuk i thih lonak kan tonmi kha si. Nai thim kho lo, kai thim kho lo. Kha bantuk kha i thim khawh phung si lo. Ah, hlacawn ah ka chuak cang le ruakhum ah cun um ko ning ti a ngah lo. Ule nau hna, cucaah cun nun tharnak kan kilvennak hi check tuah usih. Nihin hi nangmah le keimah i check caan si. Kei zong kai check ve. Hi kong chim kai tim tikah hin kai check ve. Tuzing tiang kai check. Kan luh lai tiang kai check. Nang zong i check ve. Joshua nih Bawipa kan rianh lai kan nih chung cu kei cu kan nih miphun cu tiah a ti tikah hin nang teh cucun si ve maw? Kei teh ka si ve maw? Biatak tein check u sih. Bawipa rian hi nun thar cu kan kilven a si. Midang ca i kan nun hi Bawipa nih a kan pekmi nun thar kan kilven cu a si ti khi tuchun kan chim khawhmi siseh, kan dihlak caah Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.